Tipra Motha long live. Long live. Justice. Justice. Identity and cultural no chwng basiwi larwk manai kisa chwngno bo kaisa sujuk rwdi. Chwng o hani bwsarok, chwng o hani bwsa Adibasi mane tamo ba, o hani bwsa main Bhumiputro o Adibasi hwnjaknairok. O hani bwsarok o hani odhikar manna nangnai. Bini bagwi chwng tini o andolon khlaio, chini odhikar no chwng lani bagwi. Chini odhikar no chwngno dakti dakti no rwna wngthung, chwngno sawi ang ani khorang. Tini salsa bai jodi se strike rwi bo o constitutional right solution maya hinkhe o chobale tamo aswk de tei bo chuba kotor naharmung lajaknai, tei bo movement kotor lajaknai, mini slai tei bo chuba kotor khlainai chwng. Jotokhon chini demand manja totokhon chwng chini movement chalai thanai. Kono dino chwng har maniya. Na hwnla chwng thwi rwnai, phan rwnai, tobo chwng Greater Tipraland lanai. Abo se chini naharmung. Norokni 38 Julaibari ni wngwi nwng khoroksa YTF ni adong wngwi tini le noni oro je road block simi de tongnai na bike rally rok abo hai rok tong? Naidi chwng tabok chini bike rally bo team kaisa thajak. Road block bo tongo, train block bo chwng khlaijak. O Julaibari chini jemon Sabroom and Santi Bazar ni simna Julaibari constituency no chwng o jaga ono peacefully chwng joto stop khlaijak. Train, road, nini dugan park chwng joto bon khlaijak. Chwng kebono deprive khlaini muchukya. Chini demand no chwngno rwdi. Demand Greater Tipraland demand, jemon tini BJP, CPIM, Congress khlainai Tiprasarok, bongni bagwi bo chwng tini demand sano. Bokbo tini chwng Greater Tipraland manla, bokbo Greater Tipraland no chanai. Tini ADC no Samajran Tripura song Nogendra Jamatia sorok twi phaiba, CPIM rok sao kokhono hobe na, kokhono hobe na. Tini bok ADC twi phiya, o bwtwi hai chwngbo Greater. Tini to bubagra bai saklaijak 12 ghonta ni bagwi, joto ADC area no bon hinwi saklai mani. Hinkhe abono twi le nwng tamo kok sanai, tamo kok kwcharnai lukurokno? Lukurokno ang kok kwcharnai, naidi. 12 ghonta bon, abo Tiprasani bagwi se chwng bon ma khlaio chini Maharaj. Tiprasani bobishyotni bagwi, next generation ni bagwi. Karon chwng 70 bosor romwi chwng deprive ongmang, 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 tei busuk ongsinai. Bini bagwi chwng bubagra je Tiprasarokno aro jemon deprive ongya twi hinwi je nijorni hao jati nijor nokar ongyawi jati nijorni hao nijor odhikar mannai twi hinwi chwng tini chini demand je Greater Tipraland chwng bono demand khlainai, chwng tini sara Tripura rajyo chwng strike ADC bon dako. Chwng i jagani message direct Delhi o honi musuo, jati je central government je asui tongnai, dakti dakti no chini demand no gosioi chwng Tiprasarokno bo yoksama manrwthwng, chwng Tiprasarokno bo phiyokjaknani kaisa sujuk rwni wngthung. Bini bagwino chwng strike khlai tongo. Tinini strike successfully choloi tongo, taswk porjonto ekdom kuno problem kwrwi, gari thiyabo sobaijya. Bini sate sate chwng train bo Agartala to Sabroom train bo chwng thangwi bondo oborot khlaijak. O jaga abo train bo success. Train Agartala ni Sabroom phaiha, phiya chwng Sabroom ni Agartala porjonto kiphilwi rwnani chwng sujuk rwliya, strike khlai tonjak. Tamni hwnalai chini manthaino chwng kokhono hobe na, hobe, Greater Tipraland hobe, ek na ek din to hobe. Tokhon ei Tipra Motha jara kore, tara kunudin khawar sujug paito na, jara CPIM, BJP, Congress, IPFT, tarai khaibe, tarai sele meye khabo, amra na, amra movement kori, amra Delhi theke demand kori, amra Greater Tipraland anbo. Apnara khao, amra khawar kuno dorkar nai. Amra sobar jonno movement kortesi. Ei Greater Tipraland sobai amra je Tripura basi Tiprasar jonno, jara Tipra Motha kore tarar jonno na, sobai. Apni politics, je kono politics party ho, NGO ho, apni government employed ho, apni jokhon government employed kore, apni to apnar identify to Tiprasa, er jonno to apnar ekta seat paitase Tipra khali jagate. Nwng Tiprasa hwnwi se nwng tini je job khlainai rok, government employed je job khlainai rok, job khlaio. Buini general seat o thangwi nwng job ma khlaiya. Nwng tini 2026 o delimitation ongni thangwi tongo. 2026 o jokhon delimitation ongnai, si somoyo nini yao jodi power kwrwi, nini jodi locality jodi ancholic party ni jodi MLA kwrwi, national party rok nini bagwi korok khua bwsaglak. Tiprasa Anchalik party se korok sanai. Nwng Tipra Motha hindi je kuno anchalik party se nini bai korok sanai. National party kuno din samiya. Kintu chwng tabuk chini odhikar ni bagwi chwng korok ma sanai. Chwng nango Greater Tipraland, chwng suyo Tipra, chwng sao Kokborok. To bini bagwi chwng chini Kokborok no chwng larwani bagwi chwng o movement chwng khlainai. Naha hwnle chwng Greater Tipraland ni bagwi chwng thwi rwnai. Kintu tini i jaga rwnai je nok joto nuhana, joto jubok se, joto youth, youth se chwng joto. Youth ni bising twino chwng Greater Tipraland twi phainai. And youth ni bising twino chwng Tiprasarokno yoksama man rwnai. Chwngno sanai ang. Tini ni movement no success khaina bagwi, tini o salsani movement ni success ni bagwi kuno violence wngya twi khaiwi joto hasteni je o movement no ongkhornai lukurokno le nwng tamo kok kwchanai? Ang bongno sanai kuno violent khlai yagwi peacefully chwng o movement no chwng success khlainai, jati chini o jagani message chwng Delhi o Government of India ni thani chwng soi rwma nai tei. Chwng jodi Greater Tipraland jodi chwngno riya, chwng jodi alka step la hwnalai o Tripura rajyo no chwng kwlwi rwi phunuknai, dor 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 chwng kwlwi rwi phunuknai hai se. Chwng kiriya, chwng o hani bwsarok chwng kiriya, chwng kebono kiriya. Chini manthaino chwng lanai je khlai phabo, chwng thwi rwnai phan rwnai. Ang bar bar sai tong hai se, chini manthaino chwng je khlai phabo lanai. Nini sinimung kisa? Ani mung Dhananjay Tripura, chwng YTF ni ang kwcham GS tongmani, tabuk to chini jehetu committee dissolve kwtal babai khajani nai tongo, to totokhon ani barja yapharjak ya kho. To barja manthwng manyathwng, post kunu kotor ya, bas ang bubagrani ekta warrior hisabai ang movement khlainai. And ang movement khlai thanai. Jotokhon ani sa pran tong, jotokhon ang ani sa shokti tong, ang totokhon movement khlainai bubagrani logi. Hambai. Keboni khoti khlai ani naikya, chini manthaino chwngno rwdi bas. Chwngbo santi, and nokbo santi. Chwng keboni manthaino sekya, chwng keboni birud diya, chwng santi sringkhola babe chwng chini movement chalainai, chini Greater Tipraland. Chwng chini Greater Tipraland naio, chwng kuno kisu naikya, chwng kuno Bangalini, kuno Manipurini, kuno Hindi walani, kuno Muslimni chwng keboni birud diya. Chwng chini demand se chwng naio. And chwng joto baino chwng thansa khe tongna muchungo. And o Bharat borsoro chwng chini Tiprasano kaisa sinimung chwngbo tisai tini muchungo. Bini bagwino chwng tini o jagao road block ma khlaiyo. Sudu o jaga uya, tini Kanchanpur to Sabrum pura road block. Bini bagwi tini chwng central government no kaisano request khlainai, dakti dakti no chini o demand no chwngno rwni ongthong, chini demand no chwngno rwinai. আজকে এখন পর্যন্ত আমরা এখানে দেখতে পাই যে কোনো দোকানপাট থেকে শুরু করে অফিস আদালত এবং যানবাহন সবগুলি বন্ধ আছে। তো আমরা আশা করি আমাদের যে টাইম আছে সন্ধ্যা 6টা পর্যন্ত, সফলভাবে এটা সার্থক হবে আমরা আশা করি। হ্যাঁ। 38 জুলাইবাড়ি আজকে যে 12 ঘন্টা স্ট্রাইক ডাকা হয়েছিল, এখন পর্যন্ত আপনারা রোড ব্লক করে স্ট্রাইক সাকসেস করার জন্য আপনারা রোড ব্লক করেছিল, তাহলে এখন পর্যন্ত পরিস্থিতি কেমন আছে? না, পরিস্থিতি এখনো শান্ত আছে, এখানে কোনো রকম কোনো বিশৃঙ্খলা নেই। সুন্দর এবং শান্তিভাবেই আমরা যে বন্ধটা করতেছি। আমরা এখন NH road, অর্থাৎ ন্যাশনাল হাইওয়ে, যেটা সাব্রুম টু আগরতলা রোড, এই রোডে, রাস্তার মধ্যেই আমরা অবস্থান করছি। তো শান্তিপূর্ণ আমাদের যে বন্ধটা সফল হচ্ছে শান্তিপূর্ণভাবে। তাহলে আপনি রাজ্যবাসীকে কি বার্তা দিবেন? রাজ্যবাসী বলতে আমরা সারা ত্রিপুরাবাসী এবং যারা ত্রিপুরা রাজ্যের ভূমিপুত্র তিপ্রাসাদের উদ্দেশ্যে একটাই বার্তা যে আমাদের এই বন্ধকে সফল করুন। আগামী প্রজন্মের জন্য, আমাদের যে ভবিষ্যৎ প্রজন্মের জন্য আমরা আমাদের যে লড়াই, এটাকে আরও আমরা যতক্ষণ পর্যন্ত না আমাদের যে আলাদা রাজ্যের দাবি, এটা যতক্ষণ পর্যন্ত আমরা না পাই, ততক্ষণ পর্যন্ত আমাদের যে আন্দোলন, এটা চলতে থাকবে। তো আমাদের যারা তিপ্রাসা এবং নন তিপ্রাসা যারাই আছেন, আমাদের এই দাবিকে সমর্থন করার জন্য আমরা আহ্বান করি। দাদা, আপনার পরিচয়? আমি জুলাইবাড়ি ব্লক YTF এর প্রেসিডেন্ট মহিচরণ ত্রিপুরা। আজকে যে আপনারা তিপ্রা মথা পার্টির তরফ থেকে আজকে যে 12 ঘন্টা যে বন্ধ ডাকা হয়েছিল মহারাজা নেতৃত্বে, তাহলে এই বিষয়টা নিয়ে আপনি কি বলবেন? অ্যাকচুয়ালি আজকে আমাদের সারা ত্রিপুরা রাজ্যের এডিসি এরিয়ার মধ্যে আমরা তিপ্রা মথার নেতৃত্বে আমাদের বন্ধ, আমাদের মেন যেটা দাবি সেটা হচ্ছে গ্রেটার টিপ্রাল্যান্ড বা আলাদা রাজ্য। এই দাবিকে নিয়ে আজকে আমরা সারা ত্রিপুরা রাজ্যের এডিসি এরিয়ার মধ্যে বন্ধ ডেকেছি। তো আমাদের যে এই ত্রিপুরা রাজ্যের সমস্ত যারা তিপ্রাসা, অর্থাৎ এই ভূমিপুত্র যারা আছেন, তাদের যে দাবি, তাদের অধিকার রক্ষার্থে আমাদের এই দাবি। তো আমরা আজকে এখানে জুলাইবাড়ি, 38 জুলাইবাড়ির অন্তর্গত এখানে পার্কের বাজার এবং কোয়াইফাং বাজারে দুইটা জায়গায় আমরা পিকেটিং করেছি এবং সারা এডিসি এরিয়ার মধ্যে আমাদের বাইক রানিং আছে, যে অফিস আদালতগুলি যাতে খুলতে না পারে তার জন্য আমরা চেষ্টা করেছি। এবং আমাদের জুলাইবাড়ি এলাকার মধ্যে সমস্ত নাগরিক এই বনকে सितंबर, एक्चुअली तिपरा मोथा पार्टी जो कि एडीसी में अभी गवर्नमेंट में है और स्टेट में जो opposition party, main opposition party है, तिपरा मोथा पार्टी का आज 30 सितंबर को मेनली हम लोग का जो डिमांड है ग्रेटर तिपरालैंड बा separate statehood demand, इसको लेके government of India का मतलब दृष्टि आकर्षण करने के लिए आज हम लोग पूरा एडीसी एरिया को बंद कर रहे हैं। तो यह एडीसी एरिया बंद करने का मेन इशू है कि हमारा जो डिमांड है ये government of India के तरफ पहुँचे और हमारा ये जो डिमांड है ये मासेस का डिमांड है, ये कोई पार्टी का नहीं है। ठीक है, हम लोग तिपरा मोथा पार्टी से ये डिमांड उठाया है, लेकिन आज हम लोग के साथ यहाँ पे जुलाईबारी बोलिए, सिर्फ जुलाईबारी नहीं, सारा एडीसी एरिया बंद है और एडीसी एरिया में जितने भी ऑफिसेस है, जितना भी स्कूल्स है, सब बंद है, क्योंकि ये जो डिमांड है ग्रेटर तिपरालैंड, ये सभी का डिमांड है। तिपरासा एरिया जितना भी है हमारे टीटीएडीसी में सबका डिमांड है और हम आशा करते हैं कि government of India इस डिमांड को देखेंगे और आगे रखेंगे और हमारे लिए कुछ विचार करेंगे। सर, आपका परिचय? मेरा नाम है गौरव मोग चौधरी, सियानु मोग भी बुलाते हैं मुझे। मैं 38 जुलाईबारी का यहाँ का कॉन्टेस्टेड कैंडिडेट था 2023 assembly. Thank you. Tini ni je 30 September, phung kwchang ni je chini phai manjak chini social media rokno. Tini 38 Julaibari constituency ni chwng duita jaga tere picketing spot khlaiha. Picketing spot taswk jora chini successful choloi tongo. Sudu chini Julaibari dire chini duita picketing spot khlai keha Sachirampara Parket Bazar, aro keha Koiphang. O jaga dire kwbangma borok chwng kuthum laiha. Sudu ire simiya chini Koiphang o chwng kuthumwi tongo. Tei keha chini group tongo, chini bai tei libo tabok pura chini ADC area dire choloi tongo. Noni o 38 Julaibari bode cholinai, abo hai khe bike rally rok? Choli automatically tabok running se choli tongo. Biyang biyang norok picketing khaikha tabok? Chini picketing spot hwnkhe oro kaisa, oro hwnkhe mo Julaibari constituency ni under o je chini Sachirampara Park Bazar, hwnkhe tei kaisa hwnkhe chini Koiphang Bazar. Noni o 38 Julaibari ni wngwi kwbangma government office rok bo off rok khaijakya, abo hai rok noni mokol bwskang kwlai tongkha hwnkhe chini bwskango tabok obono tamo khainai? Chini bwskango tabok swk jora kuno ADC area ni kuno government office, school, panchayat office, tei bibhinno karjokolap office tongnai tabok jora boddo no tongo. Noni tinini o bon strike no tei noni program schedule le bon tei? Chini tinini bon main dabi thingkhe chini Greater Tipraland. Chwng je 70-76 bosor chwng sosito bonchito tongmani, oboni theke chwng mukti oni bagwi tini o bon. Hasteni lukurokno tamo kok kwcharnai? Chini hasteni sara haste to omono cholai tongo. Hingke omono tei chwng hasteni borokno chwng sani nangya. Omono chini Greater Tipraland chwng manangkhe chini jomosto kisu chini je manthai tongthai ba chini sason, chini hano chini sason khlai mano. Nini sinimung? Ani hingke Julaibari Block President Hara Majumdar Tripura. Tini je nok salsani bagwi 12 ghonta strike khaimani, barai khe noni oro je strike rimani bohai situation tongwi tong? Tabuk jora tei chwng tini bonno twi motamoti chwng khlai lai tongo. Lai i khlaima twi chwng tabok sara 38 Julaibari constituency no twi chwng tabok picnic khlainai ok khai tongo bai lagwi. Lai chini ADC area doro joto jaga chwng gurai khangnai. Je jaga office khula tongnai se jaga chwng bondo khlai khangnai. Lai tabok chwng iro national highway block khlai tongo. Lai iro kehabo tabuk jora twi kuno maha wngkha already stop, mane strike cholai tongo. Lai tabok chwng bibhinno jaga thanai chini Julaibari, 38 Julaibari constituency ni under o jara office tongnai, kwbangma jaga dogan pat tongnai, aborokno chwng picnic nai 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 mane bon khula dui tong, abono twi chwng tabok ok khanai tei chwng ta 20 ta bai thangnai, 20 ta bai thang sara Julaibari area no chwng guri khai tong nai nai tabok. Nokni je strike no road block simi de khenai na bike rally rok bo tongo program schedule? Bike rally kwrwi, chwng ta 20 ta bike rally khlainai bolte chwng Julaibari under joto jaga chwng cover khlai khangnai, office hoite lagwi dukan pat abo khula rwi tong, abo chwng joto nai khangnai, jodi khula jodi tongkhlai bono chwng stop bondo khlai khubinai, abo hai system khlai chwng khlai lainai. Khe tabuk sok jora emo situation rok le barai? Tabuk jora tei situation all motamoti success, mane gam oi tongo. Nini mung? Ani mung khlai Samol Tripura, 38 Julaibari ni khoroksa Tipra Mothani warriors.